not get on well with somebody ប្រែថាមិនចោះសម្រងមិនស៊ីខ្សែឬមិនត្រូវគ្នាបាទឆ្លោះតែគ្នារហូតជាពិសេសជាមួយប្រុសពៅនឹងបាទមួយថ្ងៃបើមិនបានឆ្លោះគ្នាទេដេកមិនលក់បក់មិនហើយបាយមិនឆ្ងាញ់ណាបាទតែបើបែកគ្នានឹកគ្នាបែកគ្នានឹកគ្នាតែនៅជិតគ្នាមិនត្រូវគ្នាយ៉ាហេបាទជួយឧបត្ថម្ភគាំទ្រនៅគម្រោងមេរៀនសន្តានអង់គ្លេស35ថ្ងៃតាមវីដេអូនេះបាទសូមអរគុណជូនពរបងប្អូនសុខសប្បាយបាទសូមគោរពជម្រាបសួរបងប្អូនអ្នកសិក្សាភាសាអង់គ្លេសយើងទាំងអស់គ្នាបាទថ្ងៃនេះយើងចូលមកបន្តគម្រោងភាសាអង់គ្លេស35ថ្ងៃដល់ថ្ងៃទី243បងប្អូនណាបាទយើងសល់ពេលប៉ុន្មាន100ថ្ងៃជាងទៀតបងប្អូនបាទអូខេអញ្ចឹងយើងមកបន្តមេរៀនខ្ញុំដាក់ចំណងជើងថាចង់លក់ក្រចេញខាតប៉ុន្មានខាតទៅបាទខាតក៏ខាតទៅតែវិត clear វាល្អរៀនយកទៅនិយាយល្អច្រើនមែនទែនបើសិនបងប្អូនប្រកែប្របែកប្រយោគណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនយើងដែលមានសៀវភៅនេះនៅក្នុងដៃយើងបើកមកទំព័រទី33បងប្អូនយើងមកផ្ទៀងរៀនជាមួយគ្នាเนาะបាទអញ្ចឹងនៅទំព័រ33យើងមករៀន clear មួយនេះដែលយើងរៀនដំបូងគេហៅថាគំនិតផ្ទុយពីគ្នាគំនិតផ្ទុយគ្នាឬក៏គេហៅថាគំនិតវាមិនដូចគ្នាបងប្អូនបាទដែលអង់គ្លេសមួយគេប្រើពាក្យថា not see eye to eyes អញ្ចឹងពាក្យថា not see eye to eye នេះគឺជា phrase មួយដែលថាឃើញភ្នែកនឹងភ្នែកបាទន័យថាភាសាខ្មែរយើងគេហៅថាយល់ឃើញមិនដូចគ្នាយើងមើលទៅយល់ឃើញអត់ដូចគ្នាគេថា not see eye to eye alright ឧទាហរណ៍យើងនិយាយថាម្ដាយរបស់ខ្ញុំនិងខ្ញុំមានគំនិតផ្ទុយគ្នាអំពីនយោបាយបងប្អូនបាទបានន័យថាបើរឿងនយោបាយម្ដាយខ្ញុំនិងខ្ញុំនឹងគឺអត់ត្រូវគ្នាទេផ្ទុយគ្នារហូតដូច្នេះហើយយើងពិភាក្សាគ្នាពីរឿងផ្សេងវិញបាទឧទាហរណ៍ថាគាត់ចូលចិត្តបាក់នេះហើយយើងចូលចិត្តបាក់នោះអញ្ចឹងទៅវានិយាយទៅអត់ត្រូវគ្នាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងទៅដូររឿងនិយាយវិញណាបាទឥឡូវយើងមកមើលឧទាហរណ៍ជាភាសាអង់គ្លេសគេថាម៉េច My mom and I ម្ដាយខ្ញុំនិងខ្ញុំណា My mom and I ជាប្រធាន don't see eye to eye បងប្អូនអាចយល់ទៅ my mom ស្មើនឹង she គួរតែ my mom does not មែនទេ doesn't ក៏ប៉ុន្តែដោយសារតែក្នុងប្រធាននេះវាមាន I រួមជាមួយអញ្ចឹងវាស្មើពាក្យថា we វាស្មើ we អញ្ចឹង my mom and I don't see eye to eye on politics បាទខ្ញុំប្រែថាម៉េចម្ដាយខ្ញុំហើយនិងខ្ញុំគឺថាមានគំនិតមិនត្រូវគ្នា on politics ពាក់ព័ន្ធនឹងរឿងនយោបាយឲ្យតែរឿងនយោបាយគឺអត់ត្រូវគ្នា so my mom and I don't see eye to eye on politics so we discuss other things ដូច្នេះហើយយើងក៏ជាធម្មតាយើងនិយាយរឿងផ្សេងភាសាគ្នានេះជាទម្លាប់និយាយថាជាធម្មតាយើងនិយាយតែរឿងផ្សេងវិញអត់ពាក់ព័ន្ធនឹងនយោបាយតែនិយាយឆ្លោះគ្នាឡើយអាហ្នឹងជាទម្លាប់របស់យើងគឺអញ្ចឹងបងប្អូនបាទហើយបានយើងមក clear មួយទៀតបងប្អូនដាក់លក់បញ្ចុះតម្លៃបាទលក់បញ្ចុះតម្លៃមួយលក់ក្រមួយចោលមើលខាតអស់ប្រហែលខាតបងប្អូនបាទចង់លក់ក្រមួយចោលបាទអញ្ចឹងបងប្អូន be on sale នេះគឺដាក់លក់តែដាក់លក់ហ្នឹងអាចគឺជាទូទៅតែ on sale ហ្នឹងគឺលក់បញ្ចុះតម្លៃយើងដាក់លក់បងប្អូនគេថាដាក់លក់ be on sale អូខេ sale ហ្នឹងគឺការលក់ឧទាហរណ៍បាទយើងមើលឧទាហរណ៍មួយនេះ iPhone នេះគឺកំពុងលក់ដាក់លក់គឺដាក់លក់បញ្ចុះតម្លៃណាលក់បញ្ចុះតម្លៃគេបញ្ចុះតម្លៃ 20% អង់គ្លេសគេថាម៉េចបញ្ចុះតម្លៃ 20% បាទអូខេគេថាម៉េច iPhone នេះគឺ this iPhone is on sale បានន័យថានេះទូរស័ព្ទមួយនេះអាស័ព្ទមួយហ្នឹងគេដាក់លក់មកគេប្រកាសលក់ this iPhone is on sale ប្រែថាទូរស័ព្ទបូមដៃមួយហ្នឹងគឺកំពុងដាក់លក់ឥឡូវហ្នឹងគឺលក់បញ្ចុះតម្លៃ it's 20% off អញ្ចឹងអាសញ្ញានេះគេហៅថា percent ប្រែថាភាគរយអញ្ចឹង it's 20% off យើងប្រែថាវាចុះតម្លៃ20% ចឹងយើងដូរមក it 50% off បែរថាបញ្ចុះតម្លៃ 50% ចឹងមកស៊ីសងលើយើងឆ្នៃទេណាបងប្អូនបាទអូខេសម្បត្តិគុណនឹងដាក់លក់សម្រាប់តែថ្ងៃស្អែកប៉ុណ្ណោះបើយើងដាក់លក់ហ្នឹងវាអាចតែមានតម្លៃពិសេសអីសម្រាប់ថ្ងៃស្អែកទេចឹងណាបងប្អូនចឹងគេថា the movie ticket will be on sale only for tomorrow បាទអញ្ចឹង the movie ticket វាជាប្រធាន will be on sale វាចង់និយាយថា
on sale នេះ be on sale គឺជា fresh មួយដែលត្រូវប្រើជាមួយនឹង verb to be ឧទាហរណ៍ថា this iPhone is on sale ទូរស័ព្ទដៃមួយហ្នឹងអូខេហើយបើសិនជាសភៅពីរក្បាលសភៅច្រើនក្បាល these books are on sale យើងដូរ is ទៅជា are មកបើសិនជាសភៅច្រើនក្បាលណាក៏ប៉ុន្តែចំណុចមួយនេះ the movie ticket will be on sale បន្ទាប់ពី will verb to be របស់វាគឺត្រូវតែ will ទៅរកធាតុដើមគឺ be វិញទោះបីជាស្អីក៏ដោយ am is are អីគឺឲ្យតែបន្ទាប់ពី will គេដែលស័ព្ទ to be គឺត្រូវតែ will រូបទៅដាក់ verb be រូបរបស់វាគឺ be អញ្ចឹងបានគេដាក់ the movie ticket will អត់អាចដាក់ will is will are will on អីទេគឺ will be on sale only for tomorrow នឹងត្រូវបានដាក់លក់ក្នុងតម្លៃពិសេសមួយ only for tomorrow សម្រាប់ថ្ងៃស្អែកប៉ុណ្ណោះ so the movie ticket will be on sale only for tomorrow hurry up អូខេបាទរឿងណាដែលល្អមើលគេលក់ក្នុងតម្លៃពិសេសថ្ងៃស្អែកទេបាទតើនឹងមានអីកើតឡើងចុចបាទចឹងនិយាយថាអូចុះបើសិនជាអញ្ចឹងវាមិនវិញណោះវាចឹងនិយាយថា clear ហ្នឹងគឺគេប្រើជាមួយនឹង clear what if ហើយចុចមកចឹង what if នេះប្រើនៅក្នុងអត្ថន័យមួយបែបសម័យរឿងមិនអាចទៅរួចមួយតែមួយទៀតរឿងហ្នឹងវាអាចទៅរួចដែរហើយភាគច្រើនប្រើពាក្យថា what if នេះក្នុងអត្ថន័យមួយរឿងហ្នឹងគឺយើងសម័យថាវាកើតឡើងបែបគេហៅថា undesirable គឺជារឿងដែលយើងអត់ចង់ឲ្យវាកើតឡើងទេតែបើសិនជាកើតឡើងវាយ៉ាងម៉េចវិញចង់និយាយអញ្ចឹងណាឧទាហរណ៍តើនឹងមានអ្វីកើតឡើងបើនាងមិនស្រឡាញ់អ្នកពិតទេនោះទេអូខេឧទាហរណ៍ថាខ្មែរយើងមួយទៀតនិយាយថាចុះធ្វើម៉េចទៅបើសិនជានាងមិនស្រឡាញ់អ្នកពិតវាមិនទៅវិញធ្វើម៉េចទៅណាបងប្អូនបាទជីវិតនាងទៅយ៉ាងណាចឹង what if she does not really love you ណា what if she does not really love you ចឹងwhat if កន្លែងនេះយើងអាចប្រែថាចុះអ្នកឯងនឹងមានអារម្មណ៍យ៉ាងណាជីវិតអ្នកនឹងទៅជាបែបណាប្រសិនបើ she does not really love you នាងមិនស្រឡាញ់អ្នកពិតប្រាកដទេណា she does not really love you គាត់តែសំដែងទេចង់ឲ្យយើងធ្វើយើងជាកង់សកូទេណាគាត់តែជា power bank សាកថ្មជីវិតឲ្យគេពេលដែលគេសែតជាមួយអាដឹកសង្សារគេទេណាគេធ្វើយើងលេងទេអញ្ចឹង so what if she does not really love you ឲ្យចើជីវិតអ្នកទៅយ៉ាងណាហើយនឹងមានរឿងអីកើតឡើងអ្នកឯងគិតទៅមិនម៉េចបើសិនមកនាងមិនស្រឡាញ់អ្នកឯងពិតទេ what if បាទនឹងធ្វើម៉េចអានឹងយើងកម្មយើងកើតមកជាប្រុសស្មោះទៅហ្នឹងត្រូវគេធ្វើបាបអញ្ចឹងបងប្អូនបាទធ្វើម៉េចណាមួយទៀតតើនឹងមានអ្វីកើតឡើងបើឪពុកម្ដាយអ្នកមិនអនុញ្ញាតឲ្យអ្នករៀបការជាមួយខ្ញុំនោះទេចង់និយាយថាបើយើងនិយាយភាសាសាមញ្ញនិយាយថាអូនអើយតើយើងគិតមិនទៅជីវិតយើងទៅជាយ៉ាងណាបើសិនបើឪពុកម្ដាយបងអូនអត់អនុញ្ញាតឲ្យអូនរៀបការមួយបងអញ្ចឹងរឿងនេះយើងប្រើ what if កន្លែងនេះគឺក្នុងអត្ថន័យមួយរឿងហ្នឹងវាអាចថានឹងកើតឡើងក៏ប៉ុន្តែរឿងដែលយើងប្រើជាមួយនឹងប្រយោគ what if ភាគច្រើននៅក្នុងអត្ថន័យនិយាយអំពីរឿងដែលយើងមិនចង់ឲ្យវាកើតឡើងទេហើយរឿងហ្នឹងគឺជារឿងដែលមិនសប្បាយចិត្តឧទាហរណ៍ដូចវាថា what if your parents don't allow you to marry me ណាតើយើងគិតយ៉ាងណាប្រសិនបើឪពុកម្ដាយរបស់អូន don't allow you to marry me មិនអនុញ្ញាតឲ្យអូនរៀបការជាមួយបងអញ្ចឹងបងប្អូនបាទតើយ៉ាងម៉េចវិញអញ្ចឹងបងប្អូនបាទអូខេតើគិតយ៉ាងណាអូខេបាទតើគិតយ៉ាងណាទៅ alright បាទយើងមក clear មួយទៀតបងប្អូនបាទមិនចោះសម្រងគ្នាឬក៏មិនស៊ីខ្សែគ្នាបាទអត់ចោះសម្រងឬក៏អត់ត្រូវគ្នាអត់ស៊ីខ្សែគ្នាអង់គ្លេសគេថាមិនគេហៅថា not get on well with somebody តែយើងប្រើមិនបងប្អូនបាទ not get on well with somebody ប្រែថាមិនចោះសម្រងមិនស៊ីខ្សែឬមិនត្រូវគ្នាបាទឆ្លោះតែគ្នារហូតជាពិសេសជាមួយប្រុសពៅនឹងបាទមួយថ្ងៃបើមិនបានឆ្លោះគ្នាទេដេកមិនលក់បក់មិនហើយបាយមិនឆ្ងាញ់ណាបាទខ្ញុំមិនចោះសម្រងនឹងប្អូនប្រុសខ្ញុំទេឬក៏ខ្ញុំមិនស៊ីខ្សែគ្នាជាមួយនឹងប្អូនប្រុសខ្ញុំទេខ្ញុំមិនត្រូវគ្នាជាមួយនឹងប្អូនប្រុសខ្ញុំទេវាតែអញ្ចឹងបលឹមឡើងគឺថាមានរឿងរហូតបាទបងប្អូនគេហៅថាបងប្អូនបែបឆ្មាមហាគេហៅថាអីគេឆ្មាកដុលបងប្អូនតែបើបែកគ្នានឹកគ្នាបែកគ្នានឹកគ្នាតែនៅជិតគ្នាមិនត្រូវគ្នាយ៉ាហេបាទ so I do not get on well with my brother
Chẳng bởi sân dương trong pra bị thả brother nâng ỏi canh tại cho ba thả propose dương anh vậy thá I do not get on well with my younger brother. Youngest brother. Young cái hả ná chắc không nên những cái youngest brother. Chắc I do not get on well with my youngest brother. Khi nhóm mình cho xùm rong mình si sai kia cho mùi nà propose thì vì rõ rương là hốt bạn. Mình xong chứ rương cái rõ rương tích bất tu mai âu tích bất tu mai âu anh bo nó trâu mót là hốt bạn. Chẳng á nè bạn. Dương thọp mình cho xùm rong nâng khní rồi có dương thọp ở trâu khní khơi một khní xóp đập phèn lâu. Cả tôi chỉ mất chất sân rất coi cả tôi chỉ mất mà rồi nằm nó bị tối ở trâu khní để xóp nữa rồi xây thông láng bên đây mẹ ôn nó bị tối mục ma brau nó sụp bao khਲੇ cả khla mai thông láng cái liệp lê cái xây thông mana vô sạc đôi đà ra nè hay prona mình lạnh nè ba số we used to not get on well with each other chẳng biết thà used to rồi thà thọp men we are used to đó mà mình không chịu làm ca na bởi dương đã we are rồi có I am used to với nhà năng phải tập trung xòm ri I we bộ năng kia để giả sắp used ní dương phải thà thọp thứ ấy mùi bị muôn màu chẳng we used to not get on well with each other dương thọp mình cho sầm rong khní cao bị muôn but now we are best friends but đà là nó dương cứ chuyện mật bị sẻ nè cái là mật chật sanh we are best friends chẳng used to ní mong phụ nè gì ai trong này vì tớ nhóm thọp chưa đáp bà lâu lại nha I used to be lazy but now I'm a hardworking people alright bà anh đi thọp mình cho sầm rong kia mình trâu kia đây khơi mục kia vay kia sluộc kia là hốt lâu kia cầm mông sao đâu cả anh đấy mai crack cái crack cho crack lớn kia miền kia bát đó là bà nó bị tôi xong lên cá cái em đây lên cho mùi chứ bốn bà bờ ơi lấy ai thừa chá ấy thôi bà thôi con có lo mình ban mà đói bà bốn ok chẳng dân miền bị tham mây cái lại nít bằng bốn cao thầm dân an ní dân an thà sợ ọt nhưng an thà mắm rồi còn mặn nè an thà mắm rồi còn mắm right politics ní mình men an thà politics thì nó bốn cả thành vô bá dân an thà politics alright discuss ok discuss bị phía xa chẳng biết thành vô bá dân an thà politics alright I mean bị khá tiết đôi chỉ bị thá 20% off và cho tờ lại mà pay phía rồi chẳng bởi sân ba và cho tờ lại 50 phía rồi nhưng bà bị thá 50% off chẳng mà rồi phía rồi cứ 100% off alright movie con được có phim dôn allow nhưng bà ta ăn ở nhà năm 4 each other nó khnia tờ bình tờ mạo chẳng ok so we have to go back and to read and speak in English together before we finish our class. And as I told you before, we have to practice reading and speaking in English, even though right now we cannot speak English fluently. But we have to keep practice speaking, keep practice saying something in English. And don't try to speak fast for the first time. We must try to speak slowly and easy to be understood. Maybe our pronunciation is not good, it doesn't matter, you know. Just speak it slowly and try to make sure if your pronunciation is correct and speak it step by step. Alright, so the first phrase we are going to learn today is that not see eye to eye. Mean you do not agree with each other, you know, you have different opinion. All right, okay, example, we say my mom and I don't see eye to eye on politics, so we discuss other things. So whenever we get into the point or whenever we get into politics discussion, we always do not agree with each other. So we do not see eye to eye about that. So we discuss about the things. Okay. And one more phrase is that be on sale. Mean if that products are on sale, we can buy it and the price of that products are cheaper than usual. All right. It's on sale. All right. So we can say this iPhone is on sale. This iPhone is on sale now.
So mostly it's expensive, but today it's on sale. It's 20% off. 20% off. Okay, so it discount the price around 20%. So it's cheaper than before. All right. And one more word is that the movie ticket will be on sale only for tomorrow. So we must be ready to buy that one because the ticket of this movie is on sale only tomorrow. All right. And one more is what if. So we use the word what if to talk about the consequence that might happen, and especially about undesirable things, unpleasant things. It might happen, and we just think about it. Oh, what if? Okay. So example, we say, what if she does not really love you? It means like, for example, she just broke up with her boyfriend, and then she is so sad and she wanna find somebody to be her partner during her sadness. So we ask, what if she does not really love you? How do you feel? If she does not love you, I might be so sad. She's playing with my heart. Okay, I'm not sure. I don't know. Okay, let it go. And what if your parents don't allow you to marry me? Because I'm a poor man, and no, darling, I really love you, but I'm not sure if your parents love me or like me or not. So, what if your parents don't allow you to marry me? What should we do? Okay, I don't know. I just ask you, I just worry about it, okay? And one more is that not get on well with. I mean, do not get on well with somebody. I mean, we have different interests, we have different behavior, and we don't like each other, you know. Okay, always argue with each other. So we can say, I do not get on well with my brother, with my youngest brother, you know. Mostly we argue with each other. Okay, some families like that, but whenever we are apart from each other, we miss each other. But whenever we are be together, close to each other, we do not get on well with each other. I don't know why. Okay, right. And we used to not get on well with each other when we was young. When my girlfriend or my best friend, when we were young, when we were in our childhood, we used to not get on well with each other. But now we are best friends. We are best friends right now. Okay? Yeah, this is a true story. Okay? And it says one word is that mom, politics, discuss, politics, discuss. And 20% off, 20% off. So this product is 20% off. Okay, you should buy it. Movie, this one we pronounce allow. And the last word is that each other, to help each other. All right, yes. So that's all for today. Thank you so much for your watching. See you in the next video. Thank you so much. Bye bye.